Does dim allai wir droi, does dim allai wir droi, mewn tystunau a dadleuon dadleuol. Tynged yw cydddyn, tynged ein cydddyn yw bod amser wedi ei gywasgu mewn algorithmau anghyfleus. Ac mae'r siarad swnllyd sybrydol yn annigonol yn anfwriadol anghyfleus wedi ei raglennu gan beiriannau i'n peiriannau i peiriannu ni. Peiriannu ni fwriadol. Torwch y gwalldau a gwenwch wyn. Och neidiau dwys o ddyfaru a gwadu llofruddiaeth tywyll di. Torwch y gwalldau a gwenwch wyn. Neidiau dwys o ddyfaru Och neidiau dwys o wadu llofruddiaeth tywyll di. Does dim allai wneud I wir droi tystyned dadleuol. Tynged ein cydddyn yw bod amser wedi ei gywasgu mewn algorithmau anghyfleus ac mae'r siarad swnllyd sybrydol yn gwbl annigonol. Wedi raglennu gan beiriannau a peiriannu ni'n fwriadol. Torwch y gwalldau, gwenwch wyn, och neidiau dwys o ddyfaru a gwadu o llofruddiaeth tywyll di. Yeah.